Thi ah thih hnawh phu, nun ah nun hnawh phu, chim le phuan dingmi thawngṭha bia ka ngei. Jesuh Khrih dawtnak kong ka hmur le ka nih a tlin lo caah lungduh in dawtnak kong ka chim kho lo. Cu caah ka ṭap tawn. Maw ka Bawi Jesuh na dawtnak kong hi ka hmur le ka nih a tlin lo zongah nifa ka nunzia in na ca tete ṭha ka si zungzal lai na zulcia kene dawh cu ka zul lai dinnak ram phan hlan tiang. Minung fimnak nih minun a thleng lo, minung thiamnak nih mi a sersiam lo. Pathian thlarau a si. Pentecost ni ah mi thongthum thlengtu Peter chimmi bia thluachuah a petu Pathian thlarau a si. Maw ka Bawi Jesuh na dawtnak kong hi ka hmur le ka nih a tlin lo zongah nifa ka nunzia in na ca tete ṭha ka si zungzal lai na zulcia kene dawh cu ka zul lai dinnak ram phan hlan tiang. Joshua le a ralkap mi ral an do. Moses le Aaron kut nih thla an cam. Cu caah ral an tei. Satan ral do in ka kal lio ah hin thlarau fale nih ka ca thla an cam. Cu caah na a ngam. Maw ka Bawi Jesuh na dawtnak kong hi ka hmur le ka nih a tlin lo zongah nifa ka nunzia in na ca tete ṭha ka si zungzal lai na zulcia kene dawh cu ka zul lai dinnak ram phan hlan tiang. Maw ka Bawi Jesuh na dawtnak kong hi ka hmur le ka nih a tlin lo zongah nifa ka nunzia in na ca tete ṭha ka si zungzal lai na zulcia kene dawh cu ka zul lai dinnak ram phan hlan tiang. This video is brought to you by The Grace Ministry. The Grace Ministry exists to proclaim, teach, and defend the gospel of our Lord and Savior Jesus Christ. Our mission is to equip the church to train followers of Christ to be a disciple who makes disciples. We want to give believers resources to help them grow in their knowledge and in their walk with the Lord. We want to see the advancement of the gospel to the ends of the world through the Chin people. We will do this through videos, podcasts, songs, books, blogs, live events, and other means. You can follow us on Facebook, Instagram, and YouTube for our future content. We pray that God will expand His kingdom through this ministry and let it all be for His glory. God bless you all. Bawipa nih The Grace Ministry cu a sunparnak caah hmang ko seh. Nan dihlak Bawipa nih thluachuahnak in pe ko hna seh. Amen. Caan ṭha caan sunglawi kan petu Pathian a min thangṭhatnak um ko seh. Bawipa zaangfahnak in tuni tiang zongah dam le lawm tein a bia ngaiṭi khawhmi kan simi hi Bawipa a ṭhat tuk ruangah a si. Bawipa nih sunparnak cohram ko seh. TGM Philippi series voi sarih chung kan chim cang i mah chung zongah ka rian ṭuan ṭimi hawi le te hna nih Pathian bia tein a kan cawnpiakmi ka hmuh caah kai lawm tuk. Rian ṭuan ṭimi hawi le hna cung zongah Bawipa nih thluachuah pe hram ko hna seh. A kan zohtu ka hin Philippi cauk chung in zeidah Bawipa nih a kan cawnpiak tiah ngaih a duh i thawngṭha a kan zoh pengmi u le nau nu le pa hna nan dihlak cungah tampi lunglawmhnak kan nei. Pathian bia cu a thuk i a thaw i a mak tuk i voikhat rel pinah hin voihnih zong rel khawh ngah i voithum zongah khan kan i chap ṭhan pengmi khi a si. Bawipa nih amah le a caan a hmun tein a minung hmangin Pathian bia in cun thazaang kan pek pengmi si ruangah hin kan nunnak ah hin Pathian bia ngaih le Pathian bia rel hi zeitik hmanh ah hin chambau hna hlah u si timi zong kha ka zongah van chap chih ka duh. Kan hnulei zarh chungah khan Philippi a ngan pakhat le pahnih kan zoh cang i tuni tuni ahcun Philippi a ngan pathum in kan zohṭinak a si lai. Kan zohmi nan dihlak cungah kan i lawm tuk hringhran. Keimah nih kan thawk hlan thla ka van cam ta lai. Hallelujah Bawipa kan Pathian tuni caan zongah na bia bochan Bawipa kan ra hram ko. Minung thlengtu le minung thinlung a tawng khotu tak le minung thinlung a thleng khotu a kan purhtah khotu cu na bia a si i Bawipa na salpa ka hmurka ka chimmi ah hin na bia tu rak cuang ko selaw na bia tu i chimmi si ko selaw na biatak tu i Bawipa ka phuan tikah hin minung thinlung ah Bawipa nangmah dun rak ṭuan hram ko. Bawi Jesuh Khrih nangmah lawng hi buaipi awk tlakmi na si, bochan awk tlakmi zong na si i mah kha tuni ah Philippi a ngan pathum chung kan hngalh khawh nakhnga Bawipa nangmah tu nih bia rak kan chim ṭhan rih ko. Online a kan zohtu vialte Bawipa TGM ministry ah hin thazaang a pemi vialte nangmah min thluachuah ka pek hna i nangmah sunparnak caah Bawipa na bia rak kan fianter ko tiah na Fapa Jesuh Khrih nang bochan in thla kan cam Bawipa kan Pathian. Amen. Philippi a ngan pathum a hme pakhat in 11 kan zoh ci hna lai. Philippi a ngan pathum a hme pakhat in 11. A donghnak ah ka u le ka nau hna, Bawipa ah cun i lawm ko u. Hmasa i ka rak ṭial cangmi nolh ṭhan kha ka zeng lo i nanmah an huphak tu hna a si. Thil ṭhalo a tuahmi hna kha i ralring hna u. Nan cuarpa nan i tan awk a si a ti pengmi uico hna kha i ralring hna u. Cuarpa tan taktak mi cu anmah kha si loin kanmah hi pei kan si cu. Pathian Thlarau thawngin Pathian a bia i Khrih Jesuh he ai pehtlaimi nunnak ah ai lawm i lenglei phunglam ai bochan lomi hi pei kan si cu. A ngaingai ti ahcun cu bantuk thil hna ai bochan khomi ka si ve ko. Lenglei phunglam kai bochan khawh a timi an um ahcun cu bantuk ti khawhnak cu tam deuh chinchin ka ngei. Zarkhat ka si ah cuarpa tan ka si. Chuahkehnak lei ah hin Israel mi Benjamin phun Hebrew mithiang ka si. Judah mi nawlbia zulhnak lei ah Farasi ka si i ka ṭang tuk lei ah Khrihfabu kha ka hrem. Nawlbia chung thil zulh i din ti ahcun sawi awk um lo ka si. Sihmanhsehlaw cu thil vialte ka ca i miaknak ah rel khawhmi hna cu Khrih ruangah sungh ah ka rel dih hna. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Cu lawng cu an si lo. A dang vialte zong kha sungh cikcek ah ka rel hna. Cu thil hna nakin a sung deuh tukmi ka Bawipa Jesuh Khrih hngalhnak ruangah cun sungh cikcek ah ka rel hna. Khrih cu ka co khawh nakhnga le amah hen cun ai kan i pehtlaih khawh nakhnga amah ruangah cun zeizong vialte hi ka hlonh dih hna. An dihlak in hnawmtam ah ka rel hna. Keimah dinnak timi nawlbia zulhnak thawngin hmuhmi phung kha ka ngei ti lo. Atu cu Khrih zumhnak thawngin pekmi dinnak Pathian sinin a ra i zumhnak chungah ai bunhmi dinnak lawng kha ka ngei cang. Ka duhmi cu amah Khrih hngalh le a thawh ṭhan ṭhawnnak hmuh ve le temhinnak in mi in ve le amah thih bantukin thih ve lawng hi a si cang. Cun kaa ruahchanmi cu thihnak in nunnak ah thawhter ka si lai. Bawipa nih sunparnak co hram ko seh. A mak tuk hringhran. Hi Bible cang a ngan pathum zawn hi a lai zawn ah um bantuk khin hi nih hin Paul a nunnak hi zeidah si le Paul Pathian a theih hlan le Paul Pathian a theih hnu ah hin Jesuh Khrih an ton hnu le Jesuh Khrih a hngalh hnu ah hin a nunnak zeidah si timi hi a muru hi kan kan hmuh khawhmi a si. Ka hawile tampi nih Philippi a ngan pakhat chungah pahnih chung an chim zongah khan hika a ngan pathum ah hin kan chim pengmi si ruangah hin tuni caan ah hi a ngan pathum a hme hleikhat in a hme pakhat in hleikhat hi biafang pakhat hnu pakhat le cacang pakhat hnu pakhat tu in ka kal la lo i thawngṭha chim in a huap bantuk piin ka van chim la timi zong kha ka zong van chim hmasa ta ka duh. Paul nih a van chim duhmi cu kai bochan khawhmi hi keimah dinfelnak um lo. Keimah kai bochan khawhmi hi ka miphun sinak ah a si lo. Keimah kai bochan khawhmi hi ka hngalhnak le Pathian bia ka theihnak zong ah hin si lo i kai bochan khawhmi taktak cu khoika dah ra la ti si ah Jesuh Khrih a dinnak le Jesuh Khrih a ṭhatnak le Jesuh Khrih a thianghlimnak lawng ah hin a si le amah a thihnak le a thawhṭhannak lawng ah hin a si. Keimah minung sinak hrim ah zeihmanh bochan ding ka nei lo. Bochan ding kan nei ee kanmah tein i zuam a hau ee tiah a chimmi hna an um si ahcun a timi kha si a hramthok cem ah khan ka paw kha i ralring u cuarpar nan tan hau hiti nan tuah hau phunglam nan zulh hau mah lawngah Bawipa nih an cohlan hna la a timi hna kha ka hin biafang man an te uico hna kha i ralring hna u ti hna kha uico hna kha i ralring hna u zeiruang ti ahcun kha bantuk ding a si si ahcun keimah hrimhrim ah hin i porhlaw ding le keimah le keimah ka sinak i bochan ding le keimah le keimah ca hin kai buaipi dingmi a tampi um sihmanhsehlaw Jesuh Khrih ka hngalh cang hnu ah hin Pathian lungtlinnak cu a fapa Jesuh Khrih thawng a ra timi ka hngalh ruangah hin kha keimah le keimah kai porhlaw khawhpimi kai bochan khawhmi vialte kha sungh cikcek ah ka rel hna e timi kha ka hin a van ṭialmi si. Dinnak timi cu Khrih sin lawng a rat ruangah hin amah hi ka hmuh cang ka theih cang le amah thlarau ka chungah an nun cang ruangah hin kha vialte vawlei porhlaw khawhnak vawlei nih a ṭha timi vialte hi kei ka caah cun a sungmi an si dih cang hna miaknak zeihmanh um lo ee tiah khan Paul nih a timi si. Cu ruangah cun Paul nih zeidah a si? Kai bochan dingmi hi, kai bochan khawhmi hi Jesuh Khrih lawng a si. Cu pinah kai buaipimi le kai buaipi awk a tlakmi tiah ka ruahmi cu Jesuh Khrih a thawngṭha chim le amah ca nun lawng hi a si ti kha Paul nih a chimmi si. Tuni kan tlangtar ah hin buaipi awk tlak Jesuh Khrih lawng a si. Buaipi awk tlak Jesuh Khrih lawng a si ti hi van chim ka duh. Pahnihnak ah bochan awk tlak Jesuh Khrih lawng a si ti zong hi van chim ka duh. Minung hi kan i buaipimi thil hi a rak um ve cio. Buaipi ti ah hin hi thil hi kan i hruhpimi maw, kan ruah pengmi maw, kan tuah pengmi khi a si i ha tu ah hin ka fanu te kum hnih a si i nai hrawng te ai van i buaipi cemmi cu A B C D E F G hla khi a si. A thawhka a sa, a ih lai ah a sa, chun ah a sa, ruah ei pah zong ah a sa, a dang hla a ngeih pah zong ah khan A B C D kha a sa chiamchiam. Keimah nih ka sakpi lo zong ah a sa, ka sakpi sian a ka nolhpi peng le a sa peng le amah kha ai buaipi pengmi, ai ruah pengmi le a lung chungah um pengmi, a caam pengmi kha a si. A B C D. A naunu te a ṭah zongah ABCD a sak piak. Atu a kalnak poah in ABCD ai sak piak. Mah le pum ding mah le sining cio kan i buaipi mi te rak um peng ve le a cheukhat cu politic lei ah seu in sami pawl kan unau a cheukhat bang hna cu Morocco mong pa zong ah tari nan rel rian an ṭuan pa zong ah tari nan ngai zei ṭhahnem dah um hnga tiah khatlei ah cun sport a zoh duhmi hna cu zei khoika sport vialte ah khan subscribe an tuah i an follow dih hna i mah ti cun kan i buaipi cio hna. Music lei uarmi ah music lei hin kan i buaipi hna. Chun tlak kan ruat le kan caan kan neih paoh ah hin mah thil cu kan i zuan hnawh le kan thluak nih kan tuah la ti man khi ruah hau ti lo khin kan i buaipi mi thil pawl khi a rak um tawn. Mah le sining te hin kan i buaipi mi hi a rak um peng. Keimah kan nunnak zongah kai fiammi cu zeidah a si ti si ahcun buaipi awk tlak vawlei thil ah hin zeihmanh um lo. Buaipi awk tlak tlak taktak ah hin vawlei ah hin zeihmanh an um lo. Phungchimtu nih cun zeidah a ti? Pakpalawng, pakpalawng, pakpalawng lawng te van rel ta la mu. Phungchimtu a ngan 12 a donghnak lei ah a hme pasarih ahcun kan pum cu vawlei leidip ah a kir ṭhan lai i kan thaw cu a kan petu Pathian sinah a kir ṭhan lai. Pakpalawng lawngte, pakpalawng lawngte, zeizong vialte hi pakpalawng lawngte an si dih tiah phungchimtu nih ka ti. Solomon siangpahrang rumnak vialte ngeitu, nupi tampi a neitu, vawlei mi hna nih an chawnh ahcun a fim cem tiah an zoh i an hmuh i siangpahrang a ṭuan vemi mah nih vawlei cung vialte thil vialte a van tep dih, a tep dih, a tep dih, a tep dih i a donghnak ah zeidah ti? Pakpalawng lawngte an si ee. Ka rak buaipi mi hna le ka thluak nih ka rak buaipi mi ram kong a va si zongah, nupi kong, nu kong va si zongah, sui le ngun a va si zongah, chawva si zongah, pawngkam ah ka vai buaipi mi vialte hi pakpalawng pakpalawng lawng te. Cu ruangah cun a donghnak ah cun biapi cemmi cu Pathian nawlbia ngaih le Pathian duhmi tuah le amah amah ca i sermi kan si ruangah hin amah duhmi tuah le zulh kha a rak si ko ee timi hi phungchimtu zong nih a kan chimhmi si. Paul nih cun mah kha vialte kha Jesuh Khrih a van ton tikah khan ai fianmi si. Nu le pa, u le nau hna, tuni caan ah hin a herh lomi thil ah hin kan i buaipi tuk sual maw? Pakpalawng a simi tuni ah a chuak i tuni ah a dih kho i a sung khomi le a tlau khomi thil ah hin kan i buaipi tuk sual maw? Kan i buaipi sual ahcun tuni caan ah kan nawl ko hna. Ka hin Paul nih cun a chim duhmi cu keimah kai buaipimi le kai hruhpimi le kai sehchihmi le kai ka nunchan tiah ka ruahmi cu Pathian ca hin si ko. Keimah hrim ah bochan ning ka nei lo tiah hin a timi si. Keimah zong ka si ve ko. Khi siruang dah si hnga ka thei lo te. Buaipi awk tlak lo pawl ah khan thil ah kan i buaipi tuk hna le kan i hngilh khawh lo caan zong tampi um. Mi he zong kan i si tawn hna. Va ruat hmanh law innchungkhar cungah zeiruang dah kan kan buai tawn ti si ahcun ya hmun na phiahmi a thiang lo e kan ti le thideng kan i si hna. Atu ni rawl na chuanmi cu a kang deuh le a ut deuh le a kha deuh le a thlum deuh le a thak deuh e tiah mah kong chim ahcun kan buaipi hna le kan chim peng le mah nih chungkhar buainak a chuahpi. A herh lo takmi thil rawl pakhat te ei a dih ko dingmi thil ah khan kan vai buaipi hna. Hmun a va inn a va thian lo zongah khan buaipi awk tak lomi ah khan kan buaipi hna le mah khan kan si hna le zan tiang zongah chawn lo zong in chungkhar tampi kan um hna. Nau diaper thlen hmanh ah hin sik ding hi rak tam tuk vawlei cungah hin. Kei zong kan nu hen kan umnak kum thum si le mah ka ruahmi ah ka fiantermi cu nuva karlak zong ah hin i sik duh le buai duh si ahcun thil a fat cemmi te khengṭawlnak kong hmanh ah i sik ding um. Parking kong zong ah sik ding um. Morocco thianhhlimhnak kong zong ah sik ding, fale te diaper thlennak kong ah zan kan i lio kan hnar maw hnar lo kong zong ah kan thilpuan kong zong ah i zai hnawh peng le i buaipi peng le i sik peng dingmi khi a rak um. Nu le pa u le nau hna, buaipi awk tlak lomi thil an kan buaipi hna le buaipi awk tlak tak timi cu Bible ca nih a kan chimmi cu Jesuh Khrih a thihnak le a thawhṭhannak le amah thawngṭha le amah sin a rami dinfelnak le amah sin a rami nunnak kong ah khan Bible ca nih cun i buaipi deuh ding a si tiah a kan timi si. Khrihfabu pastor ka van ṭuan ka ah hin herh lomi thil ah ka rak i buaipi tuk ve. herh lomi thil ah hin meeting kan ṭhu poah ah hin keimah hi hmaan ning ti hi ka duh i keimah ka chimmi ngai na ti hi ka duh tawn i kha zin ah nang na ruah ve saya an van ti tikah ka ruahnak ka chim. An van cohlan lo ka van theih ahhin ka nolh ṭhan. Ka nolh ṭhan tawn i zeihmanh khi si men la lo. Carpet hi zei color dah a si hnga ti hrawng mu. Sunday school classroom ti zeitin dah si deuh hnga hai ti hrawng maw, mah program mah deuh in sa hnga maw hai ti hrawng te khi buaipi awk tlak lo ah khin voi hnih voi thum khi ka nolh tawnmi hi atu an kai hmuh ṭhan. Natein Paul nih hin hi Paul ah khan a buai la zong ka zum lo. Ani a buai cangmi cu Jesuh Khrih thawngṭha chim le Jesuh Khrih thawngṭha phuan le Jesuh Khrih duhnak tuah kha si ko. Mah ka chim duhmi cu meeting zong kai zong kan nun ah kai cawn cangmi zeidah si ti si ahcun ka ruahnak an hal si ahcun ka chim hna lai. Ah mah ti hin kan tuah ding si maw ti ahcun hi budget tin suai ding si maw ti ahcun vekhe ka chim la le Mai an cohlan duh lo si ahcun Bawipa Bawipa na hawl ko ti kha ka cohlan thiam cang. Mah tin ka van chim na le an cohlan khawh lo ahcun voi hnih nolh ah khan kei cu a tlak lo tiah ka ruah. Minung tampi kan mai hmaan ning law keimah duhmi hi tuah hna seh law keimah duhmi a biapi cem ah ruat hna seh law tiah hin kan kalpi tawn i kan buaipi tawn i natein Pathian bia nih a kan chimmi le Paul nunnak nih a kan chimmi cu buaipi awk tlak taktak voikhat chim hnuah voihnih chim i voithum chim i voithum chim ding ah hin a phu taktak mi cu Jesuh Khrih thawngṭha lawng a si. Pathian bia lawng a si. Pathian duhnak tuah lawng hi a si. Herh lomi tete ah khan hi rawl te ah thaw lo tuk e, hi te hin tin nan chuan ning si e, nan kan inn hi tin nan si nan tha thu tuk e, zei e tiah mi kha va buai hnawh peng le va chim peng kha a tlak lo, a phu lo, buaipi awk zong a tlak lo. Mah vialte kan thazaang kan hmang na tein Pathian thawngṭha chimnak ah le Pathian duhnak tuahnak ah le Pathian dawtnak langhternak ah khan kan thazaang tam tuk kan chuah tawn lo tikah khan Paul ka hin ka chim duhmi cu buaipi awk taktak voikhat chim hnu pinah voihnih nolh awk tlak taktak cu Pathian dawtnak chim le Pathian thawngṭha chim le Jesuh Khrih a thihnak le a thawhṭhannak kong ah khan i buaipi kha mah lawng ka khan a phu a tlakmi a si nu le pa u le nau hna. Paul nih cun zohhmanh u a kan ti dingmi cu ka hin te khati nan chimmi le nan buaipimi mi vialte kha ka caah cun sung ah ka ruah dih hna. Buaipi awk tlak zong an si lo. Vawlei mi hna nih i buaipi ko hna seh. Khrihfa hna nih kan buaipi dingmi cu mi ngaihthiamnak ding, dawtnak langhternak ding, daihnak hmuh khawhnak ding ah thil kawl ding kha vialte kha an si i Pathian duhnak lei ah khan kal si i silo i keimah duhnak thengte tiah khan vai buaipi nuar bang hna va nuar mah kha Bawipa nih a kan duh piakmi a si lo. Buaipi awk tlak tak cu Pathian lawng a si. Rian kan ngah lo ruangah si ko, rian kawl dingah kan kal ding si ko, a dangdang program te ah khan kan buaipi kan zuan hnawh ding kha si ko natein natein a donghnak ahcun Pathian kut cungah an um dih ko i amah nih buaipi hna seh tiah kan duhmi zeidah a si? Amah kan i pehtlaih i amah he kan theih i amah thawhṭhannak kan thawh ve i amah intuarnak ah kan in ve i amah duhnak kha amah bantuk tein um le amah sinah ruahchannak bunh kha kan duhpiakmi kha a si. Nulepa u le nau hna, tuni caan ah hin buaipi awk tlak lomi thil ah kan i buaipi tuk sual maw? Thinhun zong a herh lo taktakmi fale te fale te kong bang hna, mi chungkhar dang bang hna kan i si tawn hna maw? Nu le va karlak zong ah hin teh buaipi awk tlak lomi thil ah kan i buaipi hna maw? U le nau, nu le pa hna, buaipi awk tlak taktakmi le chim ṭhan le hnolh ṭhan peng ah hin a ṭha cemmi cu Jesuh Khrih a kan dawtnak le amah nih hin zeitluk dah a kan dawt le amah sinah hin dinnak kan ngah timi le nunnak tak kan ngah timi lawng hi buaipi awk a tlakmi a rak si ko. Only Jesus is worthy. Only Jesus is worthy. Bawipa lawnglawng hi bochan awk tlak. Paul nih cun a chim duhmi cu tuni caan zongah hin fimnak ah hin fimnak ah hin fim cemmi ka si i cuarpa tan zongah hin zarhkhat bak ah tanmi ka si i keimah hmanh cu Hebrew ka si. Hebrew pi hmanh ah cun Benjamin miphun cu Saul siangpahrang pa ratnak kha si i mah lakah cun Benjamin tribe kan ti i Benjamin miphun hna cu Hebrew lakah cun a fim cem, a ṭhawng cem, a rum cem tiah hin ruahmi, a dingfel cem tiah rak ruahmi zong kha an si. Pharisee tiah nawlbia zulhnak vialte ah cun Pharisee ka si te. Natein a chim duhmi cu kha vialte, kha vialte vawlei si ṭha, vawlei minthannak ding ka ngah dingmi le mi nih a kan bochan dingmi le mi nih him cawisan dingmi ka neih komi hi Paul nih a ti duhmi cu kai bochan dingmi zeihmanh um lo. Kan fiami zeidah a si? Kan ṭha tuk e, kan dingfel tuk e, kan timi ni zongah ni zongah hin kan ṭha tuk tuni cu ka dinfel tuk tuni cu mi ca ṭhathnemnak ṭha tuk ka tuah khawh kan timi ni zongah hin Jesuh Khrih ai tel lo ahcun Pathian mithmai ahcun mithurhnawm ṭhiamṭhiam kan si. Pathian mithmai ahcun hell ah thlak dingmi lawngte kan si. Nangmah le keimah Pathian lung kan ton khawhnak cu Jesuh Khrih a thi le Jesuh Khrih a tho ṭhan le kan sualnak vialte kha a kalpi le a kan thenhpiak le Pa Pathian sinah khan bawmtu kan nei i kanmah aiawh in raithawinak kan neih cang ruang tu ruangah khan Bawipa lung kan ton khawhnak a si. Jesuh Khrih tel loin Jesuh Khrih um loin Hebrew sinak zong nih Laimi kan sinak zong nih nawlbia kan zulhnak ruang nih cawlpa tanmi kan sinak zong chera chakhat kan pekmi zong nih member ṭha kan sinak zong Khrihfa upa pastor kan sinak zeihmanh kha Pathian hmai ah khan tamphu neimi sullam a ngeimi an si lo i Jesuh Khrih thisen lawng kha a si ruangah khan Paul nih cun kha bantuk a ṭhami khamhtu bawi ka hmuh cang caah hin keimah caah cun kha kai bochan khawh tiah ka ruahmi vialte vawlei sinak vialte kha sungh cikcek ah ka ruah hna i mah kha miak ah ka hmu hna lo i kai miakmi tu cu Jesuh Khrih a si cang ee tiah a ti. Bawipa min sunparnak co ko seh. Vawlei pumpluk hmanh kha va co hmanh u si law vawlei pumpluk vawlei vialte hmanh kha va co hna u si law kan nunnak kan sungh ṭung si ahcun Jesuh Khrih kan neih ṭung lo si ahcun zeidah santlaihnak kan neih hnga? Bochan awk tlak taktak cu Jesuh lawng a si. Buaipi awk tlak taktak cu Jesuh lawng a si. Nulepa u le nau hna, tuni caan ah hin Paul nih cun amah dinfelnak kong ah ai buaipi khawh tukmi a si. Ca a thiamnak ah ai buaipi khawh tukmi a si. Hebrew mi a sinak ah ai buaipi khawh, Farasi a sinak ah ai buaipi khawh tukmi a si. Identity, keimah minung ka sinak ai tinak vialte kha kha khan si ti loin Khrih chung tu ah khan a bunhmi kha kan hmuh khawh. Natein minung tampi cu kanmah tlinlonak ah khan kan i buaipi lo i mi an i tlinlonak ah mi an sualnak cung tu ah khan kan buaipi tawn. Ka chim ṭhan la. Zeitluk in keimah sualnak ka neih le Bawipa hmai ah hin ka kun a hau le Pathian hi ngaihthiam ka hal hau i keimah ka sual hi tluk tam hi a ka ngaihthiam e tiah khan buaipi tawn loin khi pa cu khi nu cu a ṭhat lo ve ning hi amah hi a tuah ko la hen ta ti ah hin mi tu kha kutdong kan sawh le mi zeitluk na an sual timi kha cuai kan tah le kanmah le kanmah tu kha hmu loin zeitluk na kan sual ve Bawipa nih ngaihthiam mi kan si timi kha i hmu ti loin midang tu kha cuai kan ta kan ta kan ta kan ta hna le mah cu ahcun kan i buaipi hna. Tuni caan ah chim ka duhmi cu Thiang Thlarau sin a rami fimnak nih cun kanmah le kanmah sualnak a kan hmuhter. Natein Satan sin a rami tukforhnak nih cun mi sual tampi a kan hmuhter. Ka chim ṭhan lai. Satan nih cun midang zeitluk dah an sual timi hmanh kha hmu chinchin hna seh ti kha a kan duh i Thiang Thlarau tu nih cun nangmah hi zeitluk dah na sual i hi caah hin Fapa Jesuh Khrih a thi hi dah nangmah zong nih mi na ngaihthiam hnak ning si timi ah khan Thiang Thlarau tu nih a kan cawnpiak i Thiang Thlarau nih cun kan sualnak zeitluk dah a tam timi a kan hmuhter. Satan nih cun mi sualnak kong ah a kan buaiter. Mi sualnak zeitluk dah a tam le kanmah tu hi a ding a felmi a ṭhami kan si timi hi a kan ruahter tawn. Nulepa u le nau hna, midang nih kan sual lomi an sual tikah khin va nek hna hlah usih. Midang nih sualnak kan tuah lomi cungah tukforhnak kan tuar lomi cungah khan an tuar ve tikah khan va nek hrimhrim hlah usih. Kanmah sualnak tu kan buaipi usih law, i ngaichih usih law, Bawipa tu kha fuh ko hna usih law, Bawipa kan fuh tik i velngeihnak Bawipa nih a kan pek bantuk te khan midang cung zongah dawtnak, velngeihnak, pe ve hna usih ti kha tuni caan ah kan sawm hna. Paul nih cun midang kong ah zeitluk dah an ṭhat le ve lo tiah amah le a ṭhatnak kong hmanh ah khan ai buaipi kho lo. Anih cu aw hi tluk misual cu maw, hi tluk miṭhalo cu maw, hi tluk i ka tling ko tiah ka rak i ruahmi mipa hi maw Jesuh Khrih thisen in tlanh ka si. Cu ruangah cun vawlei santlaihnak, siṭhat santlaihnak vialte hi ka hlonh dih hna i hnawmtam menmen ka caah cun an si ee tiah ka hin a kan chimhmi si. Hnawmtam menmen ah ka ruah hna ee tiah ka hin a kan ti. Curuangah nulepa u le nau hna, Paul nih a chim bangin bochan dingmi hi keimah ka sinak ah pakhat um lo. Kai bochan takmi cu Jesuh Khrih amah nih a tuah ciami si ko. Amah nih tuah ciami a thisen a ka khamhmi si ko. Hebrew ka sinak ah, miphun ṭha ka sinak ah, ka dinfelnak ah, Farasi Pathian bia ka hngalhnak ah a si lo ee ti. Ka hin Pathian he kan i pehtlaihnak Jesuh Khrih kan i pehtlaihnak thawng lawng hin kei cu dinfelnak dinnak a comi ka si ee tiah a ti. Curuangah Jesuh Khrih bochan zeidah lawh ti si ahcun kanmah le kanmah hi kan sualnak voikhat kan i zoh poah ah hin Jesuh Khrih hi voi hra zoh hna usih. Kanmah le kanmah kan sualnak, kan ṭhatlonak hi kan i hmuh i Thiang Thlarau zaangfahnak thawngin te Thiang Thlarau zaangfahnak thawngin kan sualnak, kan palhnak hi kan i hmuh si ahcun kanmah kanmah kan i zoh i kan sual kan i ngaihchih tikah hin Pathian Jesuh Khrih kha voi hra cu zoh tal cu zoh hna usih law amah a dinfelnak, a ṭhatnak, a thisen in khamhmi kan sinak sual kan phuan tikah kan sual vialte kan ngaihthiamnak le Pathian thinhunnak vialte amah cung ai bunhnak vialte kha voikhat kanmah sualnak kan hmuh paoh ahcun Thiang Thlarau lamhruainak tu in Jesuh Khrih a ṭhatnak le amah amah nih rian a kan limpiak ciami vialte kha voi hra cu zoh ṭhan hna usih ti kha kan sawm hna. Pahnihnak ah buaipi awk tlak vawlei cungah taktak ah hin a dang zeihmanh um lo. Bia kan chimmi zongah nolh awk aa tlak taktakmi hi an um lo. Kan thinhun lio ahcun bia tampi kan chim. Chim ding zong kan si lo. Meeting zongah bia tampi kan chim a hau lem lo. Kan duhmi kan chim voikhat ah za ko sehlaw mah hnu i nolh awk aa tlak taktakmi le nolh peng awk aa tlakmi le nolh tlak a phumi taktak cu Pathian thawngṭha le Pathian bia le Pathian dawtnak lawnglawng kha a si ko nulepa u le nau hna. Cu ruangah cun chungkhar hna ai hmu thiam lomi, u le nau hna ai hmu thiam lomi, hawi le kom ai hmu thiam lomi kan um sual si ahcun tuni caan ah kan chim ko hna, buaipi awk tlak lomi an buaipi hna hlah usih. Buaipi awk tlak zeitindah mi ka dawt khawh hnga la, zeitindah mi ka ngaihthiam khawh hnga la, zeitindah Pathian thawngṭha ka chim khawh hnga le zeitindah hi ka nunnak in Pathian dawtnak an theih khawh hnga la, zeitindah zeitindah Pathian hi a hmuh chinchin nak hnga le Jesuh Khrih a thihnak le a thawhṭhannak kai hrawm ve hna hnga la timi tu ah buaipi hram ko hna usih. Bawipa nih sunparnak co hram ko seh. Buaipi awk taktak taktak zeihmanh um lo. Pakpalawng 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 lawng te. Nizan i na fale cung na thinhunmi kha pakpalawng lawng te. Nizan i na fa na, na, na pasal cung na thinhunmi, na nupi cung na thinhunmi pakpalawng lawng te. Nizan i na pastor cung na na vuivami pakpalawng lawng te. Nizan ah zan khuadei na hngilh lo in na umpi mi zong kha pakpalawng lawng te. Nizan ah sual ah kai nuam la tiah na va kal i na va fuhmi sual zong kha pakpalawng lawng te. Buaipi awk tlak taktak mi zeihmanh um lo. Thihpi awk tlak taktak mi zong zeihmanh umpi an um lo. Jesuh Khrih a thawngṭha, Jesuh Khrih a ṭhatnak, amah kan zumhnak, amah kan theihnak, amah kan hngalhnak, amah thawhṭhannak kan hrawm ve dingmi ruahchannak mah lawnglawng kha a donghnak ah cun i buaipi awk tlakmi cu si. Nulepa u le nau hna, minung tampi thlarau ah zeiruangah kan dam lo, thlarau ah zeiruangah kan kan ṭhan lo. Buaipi awk tlak lomi thil ah kan i buaipi peng. Buaipi awk tlak lomi thil ah kan i buaipi hna le tihin kanmah sining kan si peng, kan chungkhar ngandam lo, thlarau ah damnak kan hmu hna lo. Natein buaipi awk tlak takmi cu miaknak taktak timi cu Jesuh Khrih hi a si ko. Amah tlaihchih, amah thihnak ah thih ve, amah nunnak ah nun ve, amah sinah thlacam, amah theih, amah hngalh, amah bia chungah um. Kanmah dinfelnak zeihmanh i bochan lo. Amah thawngṭha karhnak ding ah kan nunnak pek. Amah kha kanmah nih buaipi awk taktak ahcun Paul nih a kan chimmi si. Van zoh hmanh u law, Hebrew a ngan 12 a hme pahnih ahcun tihin a kan ti. Jesuh Khrih kha vailam tah cungah a thihnak kong kha a ṭialmi si i Hebrew a ngan 12 a hme pahnih ahcun Jesuh kha fek tein i zohchih u sih. Amah cungah cun kan zumhnak cu a hramthawk in a dongh tiang a um. Hmailei lunglawmhnak ai ruahchanmi ruangah khan vailam cung i thih ningzahnak cu zeihmanh ah a rel lo i atu cu Pathian bawiṭhutdan orhlei kam ah khan a hung ṭhu cang. Hmailei lunglawmhnak ai ruahchanmi ruangah khan chim duhmi cu the future joy that was set before him. Hmailei ah a ra te dingmi lunglawmhnak zeidah si ti si ahcun vailamtah cungah a thih ruangah khan ningzahnak le hremnak a hmang mah cungah khan in dih ko sihmanhsehlaw mah in mi ruangah khan hmailei ah hmailei ah hi vanlen ceu timi a fapa keimah khamh te dingmi le hika hi kan Khrihfabu CCBC member hna a khamh te dingmi le CGM atu ni ah kan zohtu zumtu hna a khamh te dingmi kha a ruah tikah khan mah kha a miak ah a ruah le lunglawmhnak tu ah khan ai chiah le mah ruang khan thih ningzahnak vailamtah cung i a har cemmi thih ningzahnak kha Jesuh Khrih nih a in khawh timi kha hika in a kan chim duhmi si. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Chim duhmi cu Bawi Jesuh Khrih caah khan Bawi Jesuh Khrih caah khan buaipi awk taktak ah a ruahmi cu a pa duhnak tuah le vawlei cung miphun vialte hi amah zumhnak thawngin khamh kha a si. Amah caah cun kanmah nih kan zumh te dingmi le amah fa kan i can te dingmi le khamhnak kan hmuh te dingmi kha a ruah tikah hin mah kha miaknak ah a ruah. Nangmah le keimah zong amah caah nun dingmi kan ruah tikah hin miaknak ah ruak ve cang u sih. Vawlei thil nih kan i buaipimi vialte le aw i khawh lo i kan ummi vialte le sual ah kan i buaipimi vialte hna zong kha sungh cikcek ah ruat hna u sih law aw Jesuh Khrih amah nih hmailei lunglawmhnak i a kan hmuhpiakmi cu amah chungah hin i bunh i amah theih hngalh kha si bantukin nulepa u le nau hna buaipi awk tlak lomi thil kha chia ta hna u sih ti kha ni can ah kan sawm hna. Zeidah kan i buaipi tawn? Noah Bible ca chung kan man zoh sia cun buaipi awk tlak lomi thil ah kan i buaipi mi paoh kan man zoh sia cun Noah buachucho a van di le lawng in an van tiah vawlei cungah cun an van phan cang le masa cem tuahmi zu ah ai buaipi ko. Lot nupi Lot nupi Bawipa nih hnulei zoh hlah u a ti le thilri ah ai buaipi le hnulei zoh le cite ai cang. Abraham siangpahrang pakhat hnu pakhat a va kal poah ah hin hi Sarah hi Sarah hi ka far a si tiah hin lih a chim le zeidah si mi a ṭih hna le keimah hi him ning ti kha a duh ruang khan lih kha chim peng. Jacob Jacob kan nunnak kan zoh zongah a upa thluachuah vialte amah tu nih a duh. Upa thluachuah vialte amah nih a duh. Saul siangpahrang kan zoh ṭhan tikah minung hna nih zeidah kan ruah la timi ah a ṭih a phang. David siangpahrang bang kan zoh tikah nu ai buaipi, Solomon siangpahrang chinchin nu ai buaipi, Samson Samson bawipa nih chiti thuhmi pa zong nu ai buaipi. Judah zong nih tangka ai buaipi. Sihmanhsehlaw Bawi Jesuh Khrih nih cun a pa duhnak tuah ding ah ai buaipi i ka pa duhnak tuah hi kei caah cun rawl thaw bik a si ko ee tiah kan ti. Paul zong nih cun zeidah a chim ti si ahcun kei nih kai buaipi cangmi cu cu bantuk khamhtu ṭha ka neih ruangah hin kai buaipi cemmi cu Jesuh Khrih a thawngṭha chim le amah thawngṭha caah ka nunnak pek le amah caah hin dawtnak mi sinah hin chim kha a si ko ee tiah hin ka hin a kan timi si. Nang le kei zong hi kan i buaipi mi hi kan rawl thaw bik mi hi Pa Pathian duhnak tuah hi si hram ko seh. Bochan awk tlak Jesuh Khrih lawnglawng a si. Buaipi awk tlak Jesuh Khrih lawnglawng a si. Nolh awk tlak le chimh awk tlak le phuan awk tlak mi hi Jesuh Khrih a ṭhatnak le amah thangṭhatnak le Pathian zeitluk kan cungah a ṭhat le ti lunglawmhnak chim hi a si ko. Buaipi awk tlak lomi ah kan i buaipi sual si ahcun, bochan awk a tlak lomi thil kan i bochan sual si ahcun, Bawipa sinah kir ṭhan hna usih. Bawipa tu a thar in fuh ṭhan hna usih. Buaipi awk tlak lomi thil ah mi cung kan buaipi mi um sual ahcun ngaihthiam zong hal hna usih law, ka u, ka nau, ka nu, ka pa, ka fa, kha thil kha buaipi awk tlak lo tukmi ah kai buaipi sual. Jesuh min in ngaihthiam kan hal tiah i ngaithiam hna usih law chungkhar ning tein Khrihfabu nih tein Jesuh Khrih a mission le Khrihfabu a kan dirhpiakmi le Laimi phun hrimhrim nih hin Jesuh Khrih tu hi i buaipi peng ko sih ti kha tuni caan ah ka chim ka van duhmi si i kan chim khawhmi chungah Bawipa tu nih a thar in thluachuah rak pek piak ko seh. Thla ka van cam ta lai. Bawipa kan Pathian tuni caan zongah ka hin thawngṭha ka ngaimi online a kan zohtu vialte nangmah min thluachuah ka pek hna. Maw Bawipa buaipi awk tlak takmi cu nangmah lawng na si. Aw Bawipa kan nunnak zongah bochan awk tlak tak cu nangmah lawng na si i a thar rak kan fianter hram ko. Maw Bawipa nangmah ai bochan i nangmah na thihnak ah ai thi ve i nangmah nunnak ah nung ve i Thiang Thlarau hruai ning in a nung thiammi kan si khawh nakhnga mi sual kong ah buai si loin kanmah sual tu ah buai i Maw Bawipa hi sualnak vialte nangmah sinah bungh i nangmah tu pek i a rak kir ṭhan pengmi na fale te kan si khawh nakhnga Bawipa rak kan zaangfah hram ko. Nangmah sunparnak caah hi thawngṭha bia hi rak kan hman piak hram ko tiah Fapa Jesuh Khrih lam bochan in thla ka cam Bawipa ka Pathian. Amen. Bawipa nih sunparnak co hram ko seh. Hmaizarh lei zongah TGM Thursday Thursday paoh ah hin sermon kan van thlah te lai i rak kan pehzul tein rak kan zohpiak u. A luan ciami sermon zong ngai lomi nan um sual si ahcun kir ṭhan kho YouTube zong ah um Facebook zong ah um ko i va ngai ṭhan te u law tihin Philippi a ngan pakhat in kan thawk lai a dongh tiang Pathian bia zarkhat nu zarkhat kan hrawm te lai. A kan ngaitu nan dihlak cungah Bawipa nih thluachuah an pe hram ko hna seh. Amen.